tipo, te imaginas a Pepe, a Popero, ya pojaicha, a Cointe, Paraguay, te veru pibet. Paraguay te veru pibero, huerecope, me guará, despertador guaraní, o hace corazón, yepi guaycha, veica, tu javeran bapo, cuimba, ñarandú, bandiveja, vagina don Amancio Ruiz Díaz, roi cuami curian pueblo, que pelas planilleras, mi cuñada, se va a cuecuri, mi velorio jape, mi entierro jape, ahí, jaco anga, se cuase mi cementerio de la Recoleta. Pepe con la plañidera, la estatua de plañidera. Pepe ahí. Pero, esa que yo cementerio. Ahora vamos a hablar del cementerio de la Recoleta y el templo de la Recoleta. Resulta que allá por 1700, ya en España, nosotros éramos colonia de ellos, ¿no es cierto? Bueno, entonces el rey Fernando VI, así se llamaba, Fernando VI, hermano mayor de Fernando VII, con quien nosotros tuvimos la independencia. Pero este es otro, un poquito más hacia atrás tenemos que irnos. Bueno, 1700 finales. Ordena allá para que vengan los franciscanos recoletos. Ahí coge y ser recoletos. Te cubo recolectaba. No, y los franciscanos ya allá por Europa tenían la misión de recolectar reglas cristianas. Que quedaron a la deriva después de tantas guerras y fallecimientos de Cristo y todo eso. Entonces, la misión de ellos eran de recolectar reglas, reglas cristianas. O sea, algún escrito, sí, eran los franciscanos, no los jesuitas. A los franciscanos le dieron ese trabajo. Y como los franciscanos vinieron acá, también vinieron los recoletos. Jaco, antes ya es Recoleta. Recoleta después. Y los recoletos se instalaron donde está la iglesia, pero era una capilla. ¿Va de tiempo peor? En 1700, finales de 1700. Bueno, hicieron una capilla. Una capilla, sí. Estos son capillas. Este es antiguo dibujo allá de la Recoleta, ¿no es cierto? Estos franciscanos hicieron capilla y mi beteipe o injabe tu pao o pepe o yapoja, era la capilla imi. Y como era costumbre, sí, estamos viendo algunos templos en aquel tiempo que se venía desarrollando. Ahí está la Recoleta. La Recoleta. Fíjate, esas son fotos de los comienzos, ya por finales de 1800 son estas fotos. Se ve todavía el portón 1, no sé qué, ahí que se entra sobre Avenida Mariscal López. Mariscal López, sí, ahí está, son fotos antiguas. Es cuando ya el tren, en 1800, ya un poquito más avanzado el tiempo, allá se ve otra vez el templo La Recoleta, porque el tren que iba a San Lorenzo pasaba enfrente. Y ahí está justamente la curva, que hasta hoy existe esa curva, enfrente mismo al templo. Petren lechero o a San Lorenzo. Sí, de San Lorenzo que venía a Asunción. Pero ñañeta y dan a otra vuelta. Bueno, ya es un poco más una foto pintada en 1900, los primeros tiempos, y ahí está el trencito donde viajaban los bohemios paraguayos como Félix Pérez Cardoso, que hizo el tren lechero, eso vamos a contar en su momento, y allá se ve el templo ya construido. Ahí están los franciscanos recoletos. Son dibujos porque no existía foto anteriormente, ¿no? Recoleto, pero éramos con Beatriz y cuál documentos ahí o topaz y cuál upea y oyapope ten libro para el catecismo y todas esas cosas. Acá estamos viendo grupos de franciscanos con su vestimenta de Francisco de Asís en aquel tiempo cuando salió a predicar la palabra de Dios allá en Italia, en Asís. Y los franciscanos venían también, esta es una foto para ilustrar que el cristianismo, o sea, la cultura cristiana tiene que enseñar a los indígenas. Fue muy difícil para reconversión a los indígenas. Oingo petei pura heyo ya poa co petei mapuche, péate de Argentina, rupio jacuera oiko, y me impusieron cultura, idioma, sí, y sometieron a mi raza en el nombre de Dios. Sí, están hoy la pura México, mira, entero el país de protesta ya en super contra la presencia. Indígena cuera. Sí. Entonces ellos realizaron lo que se llama capilla. Después enterraban a los sacerdotes a los países, porque era costumbre en España enterrar a los fallecidos, incluso dentro de la iglesia. Sí.
Vos sabés que en la catedral acá hay Oye, baby, Sinforiano Bogarín, está todo ahí. Hoy invité igual. El Luque me dijo hoy nuestro amigo Sánchez que también ahí hay un país que ahí falleció. En Pilar a mí una vez me comunicaron, me dijeron que ahí también hay Paí García sacerdotes. apenas ahí pega hoy iba Luque. Ahí tiene que ser Paí García el que García creó es. el club Deportivo Luqueño en 1921. A Ha de ver, ser eso. Javi, RHB, Catedral PABI. Catedral de Taitería. Acá ocupen Como iba vacíos en el lugar en caso de fallecer, y ahí se les pone. Dentro, Ahora, esa es ¿cómo una la cultura ven? española. Acá van a ir PABI, Sí. ya ponían en el Paraguay. No, Juan Haití, bebé. Entonces, en la Recoleta enterraban y ya muchos fallecían. Entonces, como ipe tupao quiere. Y va creciendo, va pasando el año y se enterraba, y ese es el cementerio de la iglesia, o sea, la capilla de Recoleta. Ajá, con ahí te pico pea petín capilla, uno con No, no, iglesia no, más. no. Cuando falleció doctor Francia, hubo una paiteoía, como se paiteoía a los españoles, que estaban ahí en mi país, huyendo y casi, sí que pero ya se da la capilla. Se da la hueva manejada. Manejó él a su gusto, fallece en 40, asume don Carlos y Roque Alonso, el consulado. Y ellos decidieron que ese templo se construyera de material, porque era capillita así de techo y eso nomás, ¿verdad? Acá tu fachada ya se sabe curumita. Allá de materiales, más. Ah, pero Allá de materiales, más. 1855, oye, ya puedo ver. Vamos allá materiales, más. Eso quiere decir que ya en 1900, que la fotografía entró más bien hacia 1900. Ahí están los trenes y todas esas cosas, ¿verdad? Porque el templo se empezó a hacer desde 1850 y 5 años duró aquel templo que estamos viendo. 5 años duró. Un trabajo lento. Y los fallecidos, todos los civiles y todos los paraguayos ya en 1800, después de la independencia, oye, Purupe cementerio, vea, y es uno de los primeros cementerios. Y ahí está en la actualidad la Recoleta, el templo de la Recoleta que mandó construir Carlos Antonio López. Porque Francia dejó nomás así como capilla al momento que estuvieron los españoles, le echó a todos los españoles, pero no sé más, así más español, la capilla, pero los muertos, los fallecidos se iban enterrando a ocurre, tú ya ves el cementerio, y ahí se quedó. Ahora el cementerio de la Recoleta ya da la vuelta por el templo. Sí, tú ya está como ahí portón 1, portón 3, portón nambre. Bueno, así surgió el templo de la Recoleta a partir de 1855 y este es uno de los templos por una cultura cristiana. Sí, con todos los costumbres que trajo de España. Así que representa muy bien a la cultura cristiana ya de su país. Ya Ecuador, Mansión, ni deja con acá tú. Opa, llegué a la boda, Ani siene se cuando ve tan de no, y te va expande, bueno. Pero ella entonces la Recoleta viene de recolección. Upeixa y teja, Jepigue, Charo Yapoa, Veilla, Huerecope, te pura hey, gusto para Yepeba, veñan de música paraguaya, güey. Pequeña como mañana de mi a poco árabe, güey. Llamamos a Bota, imagina. Bota, imagina. Con música coa veñan botitas y na árabe, güey. Noches del Paraguay, de Código. Noches del Paraguay, sí, ya en tu mina, peango, oye, Pedro J. Carles, sí, señor, un poeta, escritor, y el tal Samuel Aguayo. Samuel Aguayo grabó también esta música con su grupo musical, ¿verdad? Pero nosotros ahora vamos a escuchar porque ya es siripaya en versión del salteño que nació en Alteño. En versión de Luis Alberto del Paraná, entonces Noches del Paraguay, y con esto nos vamos y nos encontramos mañana. Era me veo pechar motos por ambaite que na veo mi peyapota baco ahora hace corazón que tu jawera y me penendive era un bebé despertador van indive.
viendo constante bellos reflejos de aquella luna que no veo yo. Mi luna hermosa, no me reflejas la niebla fría cubre mi andar. No son tus cantos menos tus luces, radiante luna del Paraguay. Recuerdo todo de aquellos días, de los amores que añoré. Mis ilusiones, la prometida, la amada fue.